Acha, dara khe swkang bo khwnamani norok Tipra Motha bai thanglainani kok tongmani join wngwi. Hwnkhe abo bo jagao pherlaikha norokni uansukmung kha kamung rok bai boni. Aw, very unfortunate chini Tiprasa rokni bagwi. Chwng Bubagrani ringmani bai taklai chwng IPFT Motha ek loge fight khlainai hwnwi bo chwngno rihinkha. Chwng tok bo cholikha internally, hai khe officially bo chwng tok khaikha, norok jotono social media nukbaikha, 95% agok laikha. Phiya last o thangwi chwng kiphilnani badno wngkha. Tamoni bagwi himale chwng IPFT rok kaisa recognized political party, registered party, tai tabuk hapango tongwi tongo. Chini tabuk sitting MLA kwthang char jona tongwi tongkho. Chini NC sir jodi thwiya hwnkhe bo cabinet minister tabuk tongwi tongkhamu. Hwnkhe total chini five MLAs chini existing tongkho. Hwnkhe oro o kok sana muchungo ang, chwngbo jodino thansa wngwi thangkha, chwng recognized political party, chwngbo 20 ta ST seat ni bisingo jodi pasta phano jodi offer khaijak khe chwngbo obossoi baddo wngkhamu thanani, kintu unfortunately abo hai wngliya, haini bagwi chwng chini jehetu chwng BJP IPFT bai hapang khai tongo, tai chwng jeta chini manthai sanani khe chwng BJP no ma sannai, central government ma sannai, central government BJP kho, tai chwng NEDA ni bo kaisa member, hwnkhe chwng kaisa recognized political party, hwnkhe chini party no bisarjon rwile chwng tini thansa o, thansa hwnwi ringwi kintu party ni bisarjon rwi chwng thang manliya. Haini bagwi chwng Motha bai taklai thansa khe lorai khainani hwnwi abo sombhob wngliya. Abo phainai salo lukurok teibo kaham khe sinai, bisingo tamo wngkha, abo chwng field o moidano thangwi chwng abo saklai lainai. Jotono hambai.